pour le réglage, député, j'ai vofité ton district national 1. Arkan courant, j'ai la tochika ton propagande. A tika zengi, tsara ton fanjakana, mangan bravo tika, armandis fanjakana nan tsara nzing. Misra chimeti ta tika ton fanjakana, chimeti mitotra ko tika. Satria tika tsafuka nginy fu, ko fu metala chimeta ton fanjakana. Mbala tsisy miova zingy skanane. Atika zingy député indépendant fu. Na mara rapporani uluray, atika tsita lehize. Eko fa mety hitanareo fu karakory zafa, koragnan'olo amiraha olo korana ity. Manaraka zegny mitrotra moa volagny zay satria misy raha nandalo tantarana teto. Fa navy roboka tamin'ny présidansy, nagnano visite délié, andeha amotiky stade tsika io zegny, andeha nanaovana gymnase manara-penitra. Gymnase arena zegny andeha ataon'olo io. Keto maza mampatsara tsika jiaby ray aman-dreny. Atsika zegny tsy aniky raha karaha zegny satria nagnino? Tsika fa tsy haiko tsika jiaby mandeha l'école amin'ny stade ao. Magnano EPS na gymnastique oatsika. Ke sarosarotro amitsika eritreritry andeha motiky stade municipal tsika io zegny patrimoine ny commune zo sarotro. Aboko io nisany raha lovaitsika tamin'ny faela jiaby tany. Ke niano andeha motiky zo, atsika tsy aniky efa volaniko sandro amitsika jiaby eto. Eto koa maza mampatsaro fitondram-panjakana, mampatsaro président république, premier ministre, rôme gouvernement. Atsika matetiky miôma amin'ny assemblée any, niafitra ambarany vahoaka za boka aty, resaka jiro ndraiky rano tegna manahira. Satria atsika fa hono velo tegna atsika, hono mpagnano soudire, hono mpagnano clarinette. Niano misy olo marary avy amin'ny restaurant, marary kibo, magnino, ndraiky afody restaurant. Nefa zegny atsika fa mety avy amin'ny problème ny jiro mafy zegny. Ke le fanjakana tsy mandeha ndraiky, velo tegnan'olo manjary maty. Ke mba ialagna amin'ny raha jiaby zegny, zay magnantso avy ny fitondram-panjakana. Problème Diego tsy gymnase zay efa misy gymnase. Gymnase lay tsara felinay. Lera valitsindro tsindrotsindrona avo zay izo feno. Fa izy koa leza laboly, leza spectacle, izo tsara feno. Donc mbola mahampy zay gymnase lay fa mary ndraiky izo. Fa misy raha maromaro tokony amboary. Fa tsy hoe ke andeha tady gymnase vaovao. Vahoaka ny Diego tsy mitady gymnase vaovao. Ke zay zegny tene réunion rô mpitondra fanjakana jiaby any fa prioriténay jirama. Atsika nivory tany, efa nikoragna zo za tamin'ny assemblée tany. Ino koragna nivoragnareo? Efa andeha famatian-drano boka Sarena, andeha Bisopitra, andeha ampitombo ranonay aty. No ADG tsika tany iny ndraiky fa hoavy koa session zao mois d'octobre. Tsy hainy kireny, tsy hainy olo, tsy hainy valina koragna io. Ke zay vahoaka ny Diego fa kajo promesse lava sarana promesse tsy mety vita. Karaha zegny jiro, ny courant moa nareo tany. Agnarenouvelable atsika fa ialana eky raha karaha ty. Ke zay mahita Enelec io aminay aty fa tsy efficace. Ke donc atsika iza société hafa. Na avy nisy Agreco taminay aty tamin'ny 2012. Niasa tsara zay tsy délestage tamin'izay. On ry fraise, ke ny raha tianay, aloha zegny atsika nana appel d'offre international, amin'olo zay afaka, agnano production ampy zay amin'ny filanay amin'ny jironay eto Diego. Ya atsika misy vola andeha agnano gymnase vaovao zay. Nefa hitatsika fa be antitsiny amin'ny secret-nao jusqu'à niany tsy voava problème. Promesse lava fokoa bazo ro io. Ke tsôma misy raha hely, tokony avona gymnase io mba zany jiro ndraiky ranonay, lambiny mba megna ro secret. Atsika nefa maro promesse tamitsika teto e. Risy tady manara-penitra ry. Ny tsika donc voalohany natao ta Madagasikara. Nefa tsika jusqu'à niany tsy vita. Io tragno mora ry, ndraiky fa nagnano rapport ry PM tamin'ny assemblée tany, fa vita tragno mora tsika. Tsisy raha vita. Ke raha avy koa zao ndeha agnano gymnase, ambolatsika gymnase fa atsika ma problème hafatsy anke. Problème tsika zao, jiro ndraiky rano atsika. Ambaratsika jiaby fa laza hitanareo magnano vidéo ty zao io, la ampy raha iasary zao fa tsisy jiro mafy agnatin'ny ezika zay zao. Ke zay raha tiako ambara ke antso avy zao ataoko fitondram-panjakana, vahoaka ato mijaly mijaly vahoaka satria velo-tegna jiaby ravo tsy raha manjary. Ke dia ny vahoaka mbola zay vahoaka ny Diego ty malaza iny zay io fa zay koa nitroatra mety mahavita raha impossible. Ke eto mampatsara anareo,
miangafa e mba mahala le